Buna abarai baria bagosira Doctor Fred Matiang'i bakoragwa nomobunge o Kitutu Masaba Clive Gesairo, oyoborabu Patrick Osero, oyo Kitutu Chache South Anthony Kibagendi, amo nomoriki omonene bw'ekiama gia UPA Jacob Bagaka gati y'abande nigo baraokoraria bene komosira omosike Doctor Fred Matiang'i goetera omorwanereri o UPA Jeremiah Ongaro. Bagokwana ime ya Sere, ime y'ebunge ya North Mugirango, nigo basabire abamenyi komoakera Jeremia Ongaro na gotasokia Doctor Fred Matiang'i aiga Nyamira. Nigo ekero ekio baraga eserekari ase ogotaikerania amagenderero ime y'ecounty ya Nyamira buna gotomanyia omoriki oito Stephen Nyariki Embunde. Matiang'i kwoma, kwoma Ruto, omobuya omogongo. Bosio bw'obochori oboke ase ewodi y'ekerenyo nigo abaria bagosira omosike Doctor Fred Matiang'i bagenderere kobeka ekambi ase ebinyoro ao ime y'ebunge ya North Mugirango erio kwenekeria komoraria omorwaneri bw'ekiama kia UPA Jeremiah Onkaro ase obochori oboke bore chitariki 25 omotienyi oyo iga. Ngaro, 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 ngaro. Ngaro. Mwanchete ngaro. Bono rero etwachire na intwe gosiira na gosindigisa endugu yaito. Matiang'i kwoma. Kwoma Ruto. Kwoma Ruto. Ndugu nomogongo. Ogende State House. Aye kwoma. Kwoma Ruto. Kwoma Ruto. Naende botume. Asuga rende nasuga mbuya mono, asuga rende nasuga mbuya mono. Isaka atebe, Korwa ekerenyo gokurati, iga igo twacha kobatebia ng'a matiang'i ototomire, togocha kobatebia ujumbe ng'a echama ya UPA nere atagete etire korwa ekerenyo. Ase obotanyoki obonene mono, mbarenge abagochia gonsabera mpaka ritariki 52. Mbuya mono. Togokoora, togokoora kogenda motwe, inche nkwane nabang'ina, inche nkwane nabamura, inche nkwane nabagaaka, torose erioki yaito ya ekerengo. Nonyarete mogose? Nekero ekio bakoragwa nomojumbe o Kitutu Masaba Clive Gisairo, oyo Kitutu Chache South omosike Anthony Kibagendi, naboigo omojumbe oborabu Patrick Osero. Nigo bagenderere kwerera ng'a siasa chire aroro ngati y'omosike William Samoei Ruto naboigo Doctor Fred Matiang'i. Naigo gosaba abamenyi ng'a nyore batete kworokia ng'a mbanchete Matiang'i nere buya boroki goetera ogoakera omorwanereria inse y'ekiama kia UPA Jeremiah Onkaro. Lakini esegi tobwate, segi eye is not between Ongaro na Orionde. Orionde nere nomwana o Matiang'i. Esegi eye tobwate iga ere between Fred Okengo Matiang'i na omonto okorokwa William Ruto. Inwe gaki motake Ruto abue Matiang'i nkaga? Ebonus orentire igaa abagore iga emotaete koirania Ruto naende ache koba president. Igo togoeti 2027. Echairman gogoaka abasae amasasi amagoro. William Ruto sisi huwezi tutisha, sisi huwezi tutisha. Nguvu zetu tumepewa na hawa wananchi, na hawa wananchi ndio wenye serikali. Ogwakire ogwakire kura, ogwakire kura finished. Nabo omoirio gaki manyang'a esegi neya Ruto okorwani Matiang'i. Nabatebi mari ekanisa, nabatebi ekanisa mari Matiang'i tana gwakire kura, Kalonzo wakeirwe kura, Gachagua wakeirwe kura, Wamalwa wakeirwe kura, Matiang'i tana gwakire kura. Nki gose agokwana ribone kesingo. Gose negasi yaye. Nigo boigo bagenderere komochia eserekari ase okong'ainereria nere mono ase amang'ana ya university na kwera university ngati y'ebinto biabegetwe ase emeroberio ng'a kera ecounty nechikonyora university nabo igo koegwa university ya Nyamira nigo yarenge emipango inse y'ekatiba. Richiko rya Kenya Constitution 2010 erigotera kere county Kenya ebwenerete koba na university. Igo richiko rimwe 2010 nari ryabaete university. Stephen Nyarike Mbonde, Ensoko TV, North Mugirango, County ya Nyamira.